like a brand new bus. Sunshine, same old mistakes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, kami dari kelas 11 Farmasi Klinis dari kelompok 4 terdiri dari saya Madisa Nangyorita. Di sebelah kanan saya ada Tia Aulia Maimuna, sebelah kiri saya Nurul Sakila. Saya Hasanuddin. Kami akan memberikan edukasi kesehatan mengenai etika batuk. Di Indonesia banyak sekali kasus batuk, di mana para penderitanya tidak tahu etika batuk dan pencegahan batuk tersebut, sehingga terjadi banyak sekali penularan. Sebelum kami menjelaskan etika batuk dan pencegahannya, apa sih itu batuk? Batuk adalah tindakan refleks yang dilakukan untuk membersihkan tenggorokan dari lendir atau iritasi akibat benda asing. Batuk disebabkan oleh hal-hal di luar penyakit yang mendasari, contohnya 1. Polusi udara, 2. Efek samping dari obat-obatan, 3. Penyakit infeksi tertentu. Ada pun jenis-jenis batuk, yaitu batuk kerinjang, batuk berdahak, batuk berdarah, dan batuk kering dan batuk paroxysmal. Di saat kita mengalami batuk, terdapat beberapa etika. Yang pertama, menggunakan tisu atau sapu tangan di saat batuk. Yang kedua, jika tidak ada sapu tangan atau tisu, menggunakan lengan bagian dalam. Yang ketiga, menggunakan masker di saat ingin beraktivitas di luar ruangan. Lalu yang keempat, di saat selesai batuk atau setelah batuk, sebaiknya mencuci tangan menggunakan sabun atau antiseptik. Pencegahan batuk. Terdapat 4 cara. Yang pertama, perbanyak minum air putih, terlebih lagi air hangat, untuk mengencerkan dahak atau lendir yang berada dalam tenggorokan. Kedua, hindari memakan makanan yang dapat memicu asam lambung naik. Yang ketiga, hindari merokok dan asap rokok. Yang keempat, jika perlu, menggunakan air humidifier untuk melembabkan ruangan, sehingga tidak terjadi lagi batuk. Sekian video edukasi dari kami. Terima kasih telah menyaksikan. Sampai jumpa di kesempatan selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.